주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자골되는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 만석향의 즐거이 부르사. Sumach ch'isi kachun tukuypaj. Manchay k'achapuni kunan ch'isi kasan. Imaynatataq Jesucristo cruzpi wañurqa? Qhawanchis imaynatachus Jesús salvacionta quwanchis chantapis imaynatachus pay kawsarimusqanta. Jesús kunankama ñuqanchiswan kasan wiñaypaj, wiñayninpaj. Chiqatapuni kayqa manchay k'acha kasan. Kay huchasninchis pampachasqa kasqanmanta mana ñuqanchis kallpachakunchischu chaypaqqa nimatapis ruwanchischu. Jesuspaq wañuyninniqta tukuy huchasninchis pampachasqa kashan. Bibliapi qhawarinchis chayqa Mateo qhawarisunchis 28 t'aqayninpi. Kaypi nin uj chijllayninpi Samarikuna p'unchay pasayta, semanaj ñawpa p'unchaynin sut'iyamuyta María Magdalena chay uj Mariawan ima rerqanku aya p'ampanata watukoj. Jallp'aqa ikhakusqa imaraykuchus Señorpa uj angelnin janaj pachamanta uraykamuytawan rumita tijrarpayaspa chay patapi tiyakusharqa. Rijch'aynenqa lliujpaj k'anchaynin jina kasqa, p'achantaj rit'i jina yuraj. Soldadostaj chayta rikuspa manchariywan kharkaterqanku, wañusqa jinataj wijch'ukorqanku. Chay angelqa warmisman nerqa: Ama manchachikuychejchu, ñoqa yachani Jesusta mask'asqaykichejta, pichus chakatasqa karqa, chayta. Mana kaypiñachu nisqanman jina kawsarimpunña. Jamuychej, qhawaykuychej maypichus Señor churasqa karqa, chayta. Chanta usqhayta rispa yachachisqasninman willamuychej, wañusqankumanta kawsarimpun, ñawpaqeykichejtataj Galileaman rishan. Chaypi paywan tinkukuychej, nispa. Chaytaqa ñoqa niykichej, nispa nerqa chay angelqa. Kaypi sumajmantapuni llojsin Jesús juchasninchej nejta cruzpi wañorqa. Chay ñoqanchis wañunanchis karqa, pay ñoqanchis nejta ñak'arerqa. Jesucristo wañuspa chantapis kawsarimuspa tukuy juchasninchista pampachan wiñaypaj wiñayninpaj. Kay kawsaypi tiyaspa ujqa juchallikun. Pero Bibliapi niwanchis Jesusqa junt'aña tukuy juchasninchej nejta. Ñuqanchisqa manaña juchayojchu kanchis, mana chayqa Diospaj wawasnin kanchis. Jesusqa cruzpi ñak'arinña tukuy juchas, tukuy runaspaj juchasnin nejta pay cruzpi wañuspa. Chantapis kinsa p'unchaymanta payqa kawsarimun. Pay kawsarimojtin tukuy juchasninchis llimphuchasqaña karqa, mayllasqaña karqa. Kunan p'unchaypi askha cristianos tiyan. Askha kutita paykunaqa juchasninku pichay munanku allin imasta ruwaspa, kallpachakuspa paykuna llimphuchayta munanku juchasninkuta. Pero imatapis ruwasun kallpanchiswanqa mana ñuqanchis atipay atinchischu juchataqa. Chayrayku Dios Jesusta kachamun kay pachaman. Y jinamanta tukuy juchasninchista Jesusman q'epirichin. Jesustaj tukuy juchasta tukuy pachamanta kay runaspata q'epirikuspa ch'aqatasqa karqa. Payqa mana juchasninraykuchu ch'aqatasqa karqa. Payqa wañun ñuqanchis nejta. Chayrayku Dios nin sut'itapuni tukuy juchasninchis pampachasqaña kasqanta. Jesucristo wañun cruzpi nichus pichay atinman karqa juchasninchista chayqa, chay niyta munan mana Jesús salvacionta qoyta atiwasunmanchu karqa. Jinapis Jesús wañun juchasninchisrayku. Y chay rato pacha Tukuy huchasninchis pampachakun, chaymantataq Jesús kawsarimpun. Chiqatapuni askha runas allin ruwaspa, kallpachakuspa llimphuchay munanku huchasninkuta. Mana chayqa atikunchu ruwayta. Sichus hina ruwakuy atinman karqa chayqa, ñuqanchis imatapis huchasninchista pampachanapaq ruwananchis, Jesús mana hamunmanchu karqa kay hallp'aman. Ñuqanchispata mana ima atiy kanchu ni uchhikitallantapis picharinanchispaq huchanchistaqa. Mañakunchis mañakunchis kanpis, orashanchis kanpis, pero ñuqanchis mana pichay atinchischu huchasninchistaqa. Chayrayku Dios tukuy huchasta kay pachamanta Jesusman q'ipiricherqa. Jesucristo cruzpi wañuspa tukuy huchasta pay pampachan, chaypi tukukapunña tukuy huchas. Mana qankuna pesachikuspa imatapis ruwanaykichischu tiyan. Jesús wañusaspa cruzpi yawarninta t'akaspa chaypi tukuy huchasninchis mayllasqaña llimphuchasqaña kasan. Chayrayku kay chiqa kawsayqa mana perdón mañakunachu kasan. Jesucristo wañun huchasninchisrayku. Chay ratupi tukuy huchas runasmanta Jesusman yaykun. Pay wañun, pay ch'aqatasqa karqa tukuy huchas kay runaspata kay pachamanta. Pay wañusaspa chantapis kawsarimuspa. Tukuy huchasninchis chaypi mayllasqaña. Tukuy huchallikusqankurayku Diospaq atiyninta mana qhaway atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchamanta kacharichisqa kasqanrayku. Hinata nisan Bibliapiqa. Imatapis ruwasun mana pesachikusqanchiraykuchu, mana qhaparikusqanchiraykuchu imatapis ñuqanchis ruway atinchischu hucha pampachasqa kananpaq. Ñuqanchis atisunman karqa chayqa Jesús nichá cruzpi wañunan kanmanchu karqa. Chayrayku imatapis ruwasun kallpanchiswan mana atinchischu pichayta ni uchhikallantapis huchataqa. Chayrayku Dios kachamun Jesusta. Chayrayku niraj Jesús wañusaqtin Juan nerqa. Kayma Diospaq Corderon runaspaq huchanta apaspa pichaqqa. Jesús hamurqa kay pachaman y kay pachapitaq tukuy runaspaq huchan payman yaykurqa. Payman tukuy huchasta q'ipiricherqanku paytaq chay huchata pampacharqa. Y chayrayku tukuy huchasninchis pampachasqaña kasan wiñaypaq wiñayninpaq. Askha runas nisanku, pesachikunanchis tiyan, orananchis tiyan, perdón mañakunanchis tiyan, pero hinamanta mana ñuqanchis huchanchista pampachay atinchischu. Jesús kay pachaman hamun, payqa salvanawanchispaq huchamanta hamun. Maypichus pay huchata q'ipirikun tukuy huchata, chaypi tukuy huchasninchis pampachasqa kashan wiñaypaq. Chayrayku Bibliapi nin, tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta. Astawan ñuqa kayta astawan qhawariy munayman qankunawan kunan chukuykusaq. Allinchu kasan chukuykunay? Astawan qaylla qankunamanta kasaq, pachi. Ñuqapaqa rini 1944 watapi. Chayqa uj wata ñawpaq chay independencia Coreamanta kashan. Ñuqapaqa rikuni watanmantaq Japonmanta independizakurqayku. Ñuqa huch'uymantapacha congregani iglesiaman. Iglesiaman risaspa yachankichischu imachus kasqanta? Chay pachaqa suyuyku manchay khuway karqa, yarqhaypi kaq kayku. Ñuqa paqaymanta chaqrasman yaykuq kani, manzana suwakuq kani, kaki suwakuq kani. Y runa masisniywan khuska suwaq riq kayku. Runa masisniy mana iglesiaman congregaqchu kanku, ñuqalla iglesiaman riq kani. Y ñuqa suwakurqani manzanata, kakita y wak frutasta ima, y chayrayku manchay manchachikuq kani hucharayku. Mana ñuqa infiernoman riyta munaqchu kani huchasrayku. Kay huchasniy pampachasqa kananpaq ñuqa manchay pesachikurqani, waqasqani, orasqani kanpis. Chay hucha huch'iyanantaqa chay hucha astawan hatun kasarqa, astawan wiñarirqa. Ah, kunan ñuqa infiernomanchá risaq, mana chayman riy atinichu nispa niq kani. Chaypi chaypi uj runa kasan flashwan luzniykichista chay k'anchayta apagawaqchischu chay qhipapipis kikillantataq. Mañaykichis flashniykichista laqhayachinaykichista chay ñawpaqpi kikillantaq. Chay k'anchay chaypi kashallantaq. Ashkha pacha quykichis. Chay k'anchay ñawisniyta mana allintachu ruwan. Ñuqa huchasniy pampachasqa kananta munarqani, chayrayku pesachikurqani, waqaq kani oraspa. Chantapis Biblia ñawiriy qallarirqani. Ñawiriq kani Génesis, Éxodo, uj kuti, iskay kuti, kinsa kuti, tawa kutita ñawiriq kani. Uj p'unchaytaq manchayta t'ukurirqani kayta qhawaspa. Génesis, Levítico ñawirisarqani. Levítico tawa t'aqayninpi imatataq niq? Ah, niq uj palabrata manchay k'achatapuni kaypi niq. Ñawirirqani Levítico tawa t'aqayta. Tata Diosqa Moisesman parlaspa nerqa, Israelitasman niy, sichus pipis mana yuyasqallanmanta Tata Diospaj mayqen kamachisqanta p'akispa huchallikunman mana ruwana kajta ruwaspa, chayqa kay jina ruwasqa kanqa. Kaypi nisawanchis sut'itapuni uj sacerdotechus huchallikunman chayqa imaynamantataq chayta llimphuchanman? Mana kayta riqsispa ñuqaqa. Ñuqaqa ñuqa suwakuni, ñuqa llullakuni, chay huchasniyta perdonaway nispa, ñuqa maqanakuni chayta pampachay nispa mañakuq kani. Pero kaypi nin sut'itapuni chay sacerdotes huchallikunman chay imata ruwanan tiyan huchasnin pampachanapaq, ma imarayku kayta mana ñuqa yacharqanichu, chayta ñawirillarqanipuni. Kinsa chiqllayninta qhawarisun, 13 chiqllayninta qhawarisun, kaypi rikhurisan imaynatachus sichus tukuynin israelitas mana yuyasqallanmanta huchallikunman nitaq reparakunman chayqa, sitachus Tata Diospaq ujnin kamachisqanta p'akispa huchallikunman jinamanta huchasqa rikurisqa chayqa huchayuq kasqankuta. 22 kaypi nillantaq, sichus mayqen kamachiq runa mana yuyasqallanmanta huchallikunman Señornin Tata Diospaq ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa huchachasqa kanqa. Kay 27 nillantaq, sichus mayqen runallapis mana yuyasqallanmanta huchallikuman Diospaq ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa huchachasqa kanqa. Ñuqa kay manchaytapuni Bibliata ñawirirqani. Levítico 4 t'aqayninpi 27 nin, sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta huchallikuman Diospaq ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa huchachasqa kanqa. Ñuqa uj runa llaqtallamanta kani, ñuqa huchallikuyman chayri, imata ruwanay tiyan? 28 nillantaq, huchayuq kasqanta reparakuytawan apamuchun huchanpaq cuentanmanta uj cabrata, sumaqnin kaqta mana iman imanasqata. Imaraykutaq uj cabrata apana kaq? Imataq kasan hucha pampachana pampachasqa kananpaq? Huchasninchis pampachasqa kananpaq wañuna karqa. Ñuqa huchallikuyman chayqa, chay huchayrayku ñuqa paganay karqa, o waj wañunan karqa ñuqa niqta, pero chay jinamanta huchasniy pampachasqa kanan karqa. Kayqa niraj Jesús paqarikusaqtin kay ñawpaq testamentopi kashan. Chantapis Dios kayta entiendechinawanchispaq Jesucristo hamunanpaq kaypi qhawarichiwanchis kayta. Kay 29 nillantaq, chay cabraj umanman makita churaytawan cabrata ñak'achun may chaqapichus q'olachina kananpaq uywasta ñak'anku chaypi, makista uman pataman cabraman churana kaq. Jinamanta huchasniy cabraman yaykuq. Entiendechikunichu kayta? Entonces makita churaspa cabraj umaman huchayqa cabraman yaykuq. Ñuqa huchasapa kani. Pero cabra ñuqa niqta wañun. Chay cabra wañuspaqa payqa huchayrayku wañun, chayrayku manaña ñuqaypata huchay kanchu. 30 chiqllayninpi nillantaq, chaymantataq sacerdoteqa dedonta huchaspa cuentanmanta ñak'asqa uywaq llawarninwan chhapuspa q'olachina altarpaq wajrisninta hawenqa, chay tukuynin puchuq llawartataq altarpaq uraman hich'anqa. Imaraykutaq altarpaq astasninpi hawina karqa llawarta? Huchayqa cabraman yaykurqa. Chayrayku huchayqa ñuqapichu kasan, cabra patapichu? Ari, cabra patapi kasan. Chayrayku chay cabra wañuqtin huchayqa chaypi llimphuchakun, pichakun. Ñawpa Testamentopi jinamanta ruwaj kanku, jinamanta llimphuchaj kanku juchataqa. Chayrayku pitaq kashan chay cabra? Ah, chay cabroqa llanthun Jesucristota kasan. Chayrayku Jesucristo Jordán mayuman rispa bautizota hap'inanpaq. Juan Bautista mancharikorqa ñuqa bautizasqa kanay tiyan qannejta qantaq ñuqaman hamunki nispa. Chaypitaq Jesús nerqa saqey kunan nispa. Jesús kuticherqa saqeway kunan bautizachikojta imaraykuchus aswan walej Diospa kamachisqanta junt'ana nispa. Chaymanta Juan Bautista saqellarqana Jesús bautizachikunanta. Cabra juchaynejta wañun, juchasninchejta wañun, jinamanta juchasqa pampachasqa karqa. Dios nin ma ujtawan yuyakunchu juchasninchismanta. Ah, chay cabraqa Jesucristoj llanthun kasan. Uj p'unchay Juan Bautista Jesuswan tinkorqa. Jesusta payman nerqa bautizanawayki tiyan nispa. Chayta uyarispa Juan Bautistaqa mancharikorqa. Juantajrí ni imarayku Jesusta bautizayta munaspa nerqa ñuqa qanwan bautizachikunay kasajtinchu qan hamunki ñuqawan bautizachikoj nispa. Jesustaj kuticherqa saqeway kunan bautizachikojta imaraykuchus aswan walej Diospaj kamachinta junt'ana nispa. Chaymanta Juan Bautista saqellarqaña Jesús bautizachikunanta. Imaynata makinta cabraman churaj kanku hina juchaqa cabraman yaykuj. Jesucristo chaypi k'umuykojtin bautizachikusajtin. Imatataq nerqa Juan Bautista? Ma munarqachu. Ñuqa bautizachikunay tiyan qanwan qantaq hamunki nispa. Pero Jesucristo kuticherqa saqeway kunan bautizachikojta imaraykuchus aswan walej Diospa kamachinta junt'ana nispa. Chaymanta Juan Bautistaqa bautizarqa Jesusta. Chaymanta huk p'unchay pasqamanta q'ayantin Juan Bautista Jesustawan payman hamusajta rikuspa imata nerqa? Q'ayantin Juan Bautista Jesusta payman hamusajta rikuspa nerqa kaymá Diospa Corderon runaspa juchanta apaspa pichajqa. Khuska ñawirisun. Kaymá Diospa Corderon runaspa juchanta apaspa pichajqa. Qankuna juchaykichisqa runaj juchanpis ñuqanchispi kasarqa. Pero Juan Bautista Jesusta bautizaspa tukuy juchas runaspata Jesusman yaykorqa. Amén. Ajina kachun. Jesús wañojtin cruzpi. Pay cruzpi wañun tukuy juchanchista q'epirikuspa. Payqa tukukojtin nerqa tukuy ima tukusqaña nerqa. Imataq tukukorqa? Ah, chay ruwana kaj juchasta llimphuchanapaj tukuy chayña tukuchasqa karqa, tukuy juchasña pampachasqa karqa. Dios Jesucristoman q'epiricherqa tukuy juchanchista Jesucristo pagarqa cruzpi ch'aqatasqa wañuspa niyta munan tukuy juchas tukusqaña kasqanta. Kaykama niykichis tukuy imata willaykichis qankuna watuyta munankichischu imatapis tukuychu entiendenkichis? Juan Bautista Jesusta bautizaspa tukuy juchasninchis ñuqanchispata Jesusman yaykorqa. Q'ayantin Juan Bautistaqa Jesusta payman jamusajta rikuspa nerqa: Kaymá Diospaj Corderon runaspaj juchanta apaspa pichajqa. Chayrayku kallpanchiswan mana llimphuchay atinchischu juchasta, Dios kachamorqa Jesusta. Jinapis q'epiricherqa tukuy juchasta Jesusman. Jesús cruzpi wañuspa tukuy juchasninchis chaypi tukukapun wiñaypaj wiñayninpaj. Chayrayku Juan Jesusta qhawaspa kaymá Diospaj Corderon runaspaj juchanta apaspa pichajqa nerqa. Jesús jamorqa chayta ruwaj kay pachaman juchasninchista pampachananpaj. Chantapis q'epiricherqa tukuy juchasninchista y cruzpi wañun ch'aqatasqa. Chanta imatataj nerqa pay? Tukuy ima tukusqaña nispa nerqa. Imataj tukuchasqaña karqa? Jesús jamun juchasninchismanta orqhunawanchispaj. Niyta munan chaypi tukukukapuña payqa llimphuchaña tukuy juchasninchista. Amén. Amén. Qankunaqa mana juchasniykichismanta perdón mañakunaykichischu tiyan pampachay juchasniyta pampachay juchasniyta nispa ñuqanchis pantay atisunman. Chayrayku Dios tukuy juchasninchista Jesusman q'epiricherqa. Jesucristo cruzpi wañuspa tukuy juchas qankunajtapis cruzpi tukukapun. Amén. Jinamanta Jesús ruwarqa juchasninchis pampachasqa kananpaj. Askha runas ma riqsinkuchu Bibliata? Chayrayku mana ñuqa kayta riqsispa ñuqa waqaj kani, hayt'aykachaj kani, perdón mañakuj kani. Imatapis ruwasun ñuqanchis mana pichay atinchischu juchasninchistaqa. Chayrayku Dios churinta kachamun riy kayta salvay kay runasta juchamanta orqhuy nispa. Chayrayku Jesús juchasninchista pampachanaj jamuj. Jordán mayupi pay Juanwan bautiztawan tinku, chantapis pay nerqa bautizasqa kananpaj. Juan Bautista Jesusta qhawaspa nerqa qan ñuqata bautizanawayki tiyan qantaj ñuqaman jamunki nispa. Chaypi Jesús payman nerqa jina kanan tiyan nispa. Jina junt'akunan tiyan nispa nerqa. Amén. Chayrayku tukuy juchasninchis Jesusman yaykun. Jesustaj cruzpi wañun. Niraj wañusaspa payqa nerqa tukuy ima tukuychasqaña nispa. Imatataj tukuycharqaña? Payqa juchasninchista tukuy juchasta payqa pampacharqaña. Chayta ruwanan karqa chay tukusqaña karqa. Mana uqa perdonta mañakunanchu tiyan Señor perdonaway kay juchasniymanta nispa. Jesús mana juchayuq karqa, ma ujllapis juchan karqachu, pero pay wañun ñuqanchisnejta. Pay wañuqtin chaypi tukukapun Chaypi tukuchan tukuy juchasninchejta. Chayrayku imatataj nin Bibliapi? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi niwanchej k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Ñuqanchis imaynatataj juchasninchis pampachasqa? Mana pesachikusqanchis, mana orasqanchisraykuchu, mana waqasqanchisraykuchu. Mana chayqa Diospa gracian nejta. Ñuqanchis mana imatapis ruwanchischu, mana imatapis paganchischu. Jesús pampachanña tukuy juchasninchista kunan watasqaykichis. Qankuna tukuychu yachankichisña cruzpi Jesús wañusqanta? Yachankichischu? Hasta kallpawan chayta kutirichimuwankichischu jatunmanta? Yachankichischu Cristo cruzpi wañusqanta? Piqpa juchasninraykutaj cruzpi wañun Jesús? Ari, ñuqanchispa juchasninchisrayku payqa wañun. Pichanawanchispaj llimphuchananpaj juchasninchejta. Juchasta q'ipirikuspa kay pachamanta tukuy runaspata. Payqa wañun chantapis kinsa p'unchaymanta kawsarimun. Jinamanta tukuy juchasninchis chaypi llimphuchasqa kashan. Amén niyta atinkichischu? Amén. Chayrayku sut'itapuni cruzpi tukuy juchasninchis pampachasqaña kashan Jesús nejta. Uj mana riqsinchu Bibliata chayqa? Ah, Señor llullakuni, Señor suwakuni, Señor sajra imasta ruwani, chayta perdonaway nispa. Jinata ruwankichis cheqapuni chayri? Ah, mana riqsisqaykichisrayku. Diosqa q'ipirichin tukuy juchasninchista Jesusman. Jesús ch'aqatasqa kasaspa chaypi llawarninta t'aqaspa chay sentencia juchasrayku chaypi tukukapun. Uj runa suwan chayqa sentenciata payqa jap'in kinsa watata carcelman yaykunan tiyan. Chayta junt'aspa chaymanta lluqsispa paypata juchan kanchu manañachu? Kanchu jucha? Jucha kanraqchu? Manaña kanchu. Jesucristo wañuspa cruzpi Jesuspata mana juchan karqachu. Imarayku pay wañurqa? Mana juchayuq kasaspa? Ah, payqa wañun juchasninchejrayku. Amén. Sichus Jesús wañun qankuna juchasniykichejrayku, qankuna juchayuqchu kankichis manañachu? Manaña chayri? Ñuqa kunan ch'isi qankunawan kanaypaj kay palabrata wakichini. Ari, mana tukuychu Bibliata riqsinkichis? Ama ñuqas Biblia riqsichu kani, pero riqsispa mana juchayuq kasqayta, ñuqa niraq riqsispa manchay kallpachakuq kani juchasniy pampachasqa kananpaj. Juchasninchispis manchay jatun kallpanchiswan mana ñuqanchis atinchikchu nima ruwayta. Ah, ñuqanchis chay jucharayku infiernoman yaykunanchis tiyan. Chayrayku Dios Jesusta kachamurqa kay pachaman. Chayrayku Juan Bautista bautizaspa Jesusta. Kay pachamanta chay juchas Jesusman yaykorqa. Chayrayku Jesucristo pagarqa cruzpi ch'aqatasqa wañuspa chaymanta kinsa p'unchaymanta pay kawsarimorqa. Chaypi wañuspa chanta kawsarimuspa Jesucristo tukuy juchasninchistaña pampachan chayrayku ñuqanchis libres kanchis tukuy juchamanta. Qankuna mana Bibliata sumaq riqsinkichischu? Tiyan runas ninku ñuqa juchallikuni chayrayku juchayuq kani nispa. Ari payqa juchachakun juchayuq kasan. Ñawpaq testamentopipis chay jucharayku, chay juchanrayku wañuchej kanku, jaywaj kanku ofrendata, uj cabrata, uj becerrota. Dios chaymanta ñuqanchik chay juchamanta pichanawan llimphuchanawanchispaj Jesusta kachamorqa. Chantapis payman q'ipiricherqa kay suyu kay pachamanta tukuy juchasta. Juan Bautista Jesusta qhawaspa nerqa: Q'ayantin Juan Bautista Jesusta payman jamusajta rikuspa nerqa kayma Diospaj Cordero runaspaj juchanta apaspa pichajqa. Niyta munan tukuy juchasninchik Jesusman yaykun. Jesús jamun chay misionta kayman junt'aj. Chayrayku Jesusta qhawaspa nin kayma Diospaj Corderon runaspaj juchanta apaspa pichajqa. Tukuy juchas qankunajta Jesusmanña yaykun. Jesucristo cruzpi wañuspa chaypi chay sentencia juchasmanta tukukapun. Cristo wañun pagaspa juchasninchista chaypi juchasqa tukukapun. Chanta qankuna juchayuqllapunichu kankichis? Manaña juchayuqchu kankichis. Imaraykutaq mana juchaykichis kanñachu? Chay juchaqa pagasqaña kashan. Ñuqa chay sentencia hap'inay karqa, pero ñuqa niyta Jesucristo chay sentenciata hap'in. Chayrayku nin kayma Diospaj Corderon runaspaj juchanta apaspa pichajqa. Kunan qhawarisun uj chillaytawan Hebreos libro qhawarisun. Imatataq nin Hebreos chunka t'aqaypi? Chunka t'aqaypi chunka chijllayninpi nin ñawiriyta atinkichischu? Qhawakunchu? Ñawirisun khuska. Chay munayninman hina ñuqanchikqa juchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik. Jesucristo cuerpon wiñaypaj uj kutillata jaywasqa kasqanrayku. Kaypi niwanchis Jesucristo cuerpon wiñaypaj uj kutillata jaywasqa kasqanrayku ñuqanchis chiqan runaspaj qhawasqa kanchis. Imarayku Jesucristo wañun juchasninchisrayku. Qankuna yachankichischu Jesucristo wañusqanta juchasninchisrayku? Jesús wañun tukuy juchasninchisrayku. Kunan qankunaqa manaña juchayuqchu kankichis. Llimphuchasqaña kankichis. Chaypi creeyqa Jesuspi creey kashan. Ñuqa huch'uy kasaspa manzanasta kakita suwakuq kani, ñuqa t'ukuriq kani infiernoman rinayta juchallikusqayrayku. Ñuqa pastor kanaypaq manchayta ñawirini Bibliata uj kutita, chunka kutita, pachaj kutita. Hinapis ñuqa sumaqta riqsini Bibliataqa. Maymanpis rini pastoresta tantani kay palabrata compartini paykunawan, pastores sumaj t'ukurinku chayta uyarispa. Cheqapuni kaypi kasan. Cheqatapuni Jesucristo wañun juchasninchirayku hinachari? Hinachu manachu? Payqa wañun juchasninchirayku ñuqanchis niqta. Chayrayku ñuqa watqmantachu sentencia hap'inay tiyan? Manaña hinachu. Jesucristo hap'in tukuy castiguta juchasninchejrayku. Chayrayku Dios ñuqanchista qhawaspa imatataq nin? Payqa nin cheqan runas kasqanchistaña. Ajustificasqa kanki manaña juchayki kanchu, juchasniykita Jesucristo apakapunña. Payqa seq'osqaña cruzpi ch'aqatasqaña chaypi tukuy juchasniyki tukukapunña nispa Dios qhawawanchis. Chayrayku qankuna pachiqunkichis o llakisqachu kashankichis? Ari, cheqatapuni gracias qunanchis tiyan ñuqanchisqa. Kunan p'unchaypi askha runas huchankuta pampachay munasanku, Señor huchayta pampachay, Señor huchayta pampachay nispa nisanku. Imataqa nisanki? Jesucristo q'ipirikuña tukuy huchaykita, payqa cruzpi ch'aqatasqa wañuspa llimphuchaña tukuy huchasniykitaña pampachan wiñaypaq. Amén. Kay palabraqa mana pastor uqsuparpatachu. Ñuqa tarini kay chiqllayta kay pakasqa kasarqa Bibliapi. Jesucristo wañuyninniqta tukuy huchasninchis pampachasqaña manchay llimphuchasqa astawan yuraq rit'imantapis nin. Amén. Chiqatapuni kayqa sumaqmanta lluqsin. Sapa kuti Biblia qhawariqtiy hina qillqasqa kasan Jesucristo niqta huchasninchisqa llimphuchasqaña kasqanta. Kuna uj chikllatawan qhawarisun Bibliapi. Ama qankuna mask'aykichischu pantallapi qhawarisunchis. Romanos librota qhawarisun 15 t'aqayninpi 23 chikllayninta 24. 23 nin kaypi nin tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. 24 nillantaq khuska ñawirisun tukuy hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa runaspaq cheqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesús niqta, Jesuspaq gracia niqta k'acha yanapayninrayku mana ima ruwasqanchiraykuchu Dios niwanchis ñuqanchista cheqan runaspaq qhawasqa kanchis huchamanta kacharichisqaña kasqanchista hinata niwanchis Señorqa. Kaypi nin ninchu manachu cheqan runaspaq qhawasqa kasqanchista? Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Hinata nisawanchis. Dios mana qankunata nisunkichichu qan suwakunki huchata ruwanki infiernoman yaykuy nispa. Mana hinatachu niwanchis. Mana chayqa nin cheqan runasña kasqanchista manaña huchayuqchu kanchis. Jesús llimphuchanña huchasniykichista santificasqaña kankichis. Kay palabrasqa mana pastor uqsuparpatachu, mana chayqa Diospaq nisqan kashan. Amén. Amén. Kunan samarisun uchikanta. Makiykichis uqhariychispichu watuy munankichis chayqa. Tukuytachu entiendeykichis? Tukuychu entiendewankichis? Tukuychu creeyatinkichis Diospaj nisqanpi? Tukuy huchasniykichñachu llimphuchasqa? Yachankichischu imatachus Dios nisqanta? Allin ruwanki pastor Oxupar. Sumaq yachachinki. Tukuy paykunata huchasninku ñawpajtaña llimphucharqani. Paykuna huchayuq kayku nisallarqankupuni. Kunan paykuna chiqan runas kayku nisanku. Ah, chaypi hanaq pacha paykunapiña kasan. Ñuqanchis Jesuspi creenchis chayqa, hinata huchasninchis pampachasqa kanqa. Imata Jesuspi creeyay kashan? Ah, ñuqanchis Jesucristollapi creenanchis tiyan pay llimphuchasqantaña huchasninchista. Tukuy huchallikurqanku. Hinapis Jesús wañun huchasninchisrayku. Amén. Amén. Huchayuqllapunichu kankichis? Manaña chari? Imarayku qankuna neq kankichis huchayuq kayku nispa kunankama? Ah, chayqa supay ch'awkiyasurqachis chayrayku hina karqa. Bibliapi niwanchis. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj hatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnata huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi niwanchis chiqan kasqanchistaña. Kunan ch'isi tukuy qankunaman Dios nisunkichis. Ari, hina Diospaj nisqanqa, ari qan huchallikurqanki chayqa, Jesucristo qanrayku wañun. Chiqatapuni qanqa chiqan runaña kanki. Chayta qan ari ninki chayqa, chayta creenki chayqa, manaña huchayki kanchu. Hanaq pachaman risunchis. Amén. Amén. Ñuqa huch'i kasaqtiy ñuqa manchayta Biblia ñawirirqani, huk kuti ñawirini, iskay kutita, chunka kutita, iskay chunka kutita, kinsa chunka kutita, pachak kutita, iskay pachak kutita. Ñuqaqa ashkhatapuni Bibliata ñawirini. Chantapis askha runasman Bibliata yachachini. Seminariopipis askha watasta ñuqa yachachini. Ah, imayna kay tukukun? Ah, manaña ñuqapata huchay kanchu, manaña huchayuq runachu kani. Jesucristo huchay huchayniqta wañun. Payqa chaypi maylla llimphuchan chiqatapuni, manaña huchayqa kanchu. Imarayku? Ah, Bibliapi hinata niwanchis. Amén. Ah, pi imapichus creenchis ñuqanchikqa Biblia kashan. Ama kunan waqaychisñachu hucharayku, amaña hayt'aykachiychischu huchasraykuqa. Mana chayqa graciasta quyman quychis Señorman huchasninchista llimphuchasqanmanta. Jesucristo cruzpi wañuspa payqa nirqa tukuy ima tukuychasqaña nispa. Payqa tukuy imataña tukuychan llimphuchaña huchasninchista. Chayrayku ñuqanchis santificasqa, justificasqa kanchis. Pero pastor huchata ruwascha imayna kanqa? Hina kanqa chayri? Manichu allin kanman? Mana hinachu. Jesucristo apakapunña tukuy huchanchista. Ñuqa hucha ruwasqay, kunan hucha ruwasqay, ñuqa suwakusqay, Llullakusqay tukuy juchasta Jesucristo apakapunña. Jesucristo llawarninta t'aqaspa juchasninchisrayku karqa. Chay juchata pagananpaj Jesucristo wañun, chayrayku llimphu kanchis, cheqan runas kanchis. Amén. Kayqa mana ñuqaypaj nisqaychu. Kaytaqa Dios niwanchis cheqan runaspaj qhawasqaña kasqanchista. Cheqapuni chari? Ari, Dios chayta niwanchis chayqa, cheqan runas kasqanchista, cheqan runas kanchis. T'ukuyninchisqa mana allin kajchu kashan. Kunan p'unchaypi askha runas t'ukurinku ujqa cheqan runa kasqanta, astawan allin Diosmanta kasqanta, chayrayku jina paykuna parlanku. Uyariwaychis kayta allinmanta? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqanchista jinata Dios niwanchis. Chayrayku ñuqanchis cheqan runas kanchis. K'acha yanapayninrayku. Ñuqa nisqayqa mana imapis. Uj kay palabrata contranpaj rinanpaj tukuy imata nisanku. Pero t'ukuyniy chantapis qankuna t'ukuyniykichisqa mana imalla kashan. Ñuqanchis juchasapa kanchis kanpis. Pero Dios niwanchis cheqan runas kasqanchista cheqan runasña kanchis. Jesucristo mayllan, llimphuchan, suwakuychispis, adulteraychispis, wañuchiychispis runata. Juezqa mana ñuqanchischu kanchis, juezninchisqa Dios kasan. Diospa palabranpi ñuqanchis t'ukuyninchis churanchis chayqa Diospa contranpi churakuy kashan. Ñuqa qankunata niyta munaykichis. Ñuqa iglesiaman congregani askha tiempotaña ñuqa juchayuq kani nej kani. Uj p'unchay Bibliata ñawirispa kaypi nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinapis nillantaq jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku mana runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios niwan kaypi justificasqa kasqayta. Bibliapi palabra jina nisan. Manaña ñuqanchis imatapis yapananchischu tiyan. Chayrayku manchayta gracias lluqsin kaymanta. Jesucristo tukuy juchanchista pagan. Chantapis paynejta ñuqanchista cheqan runaspaj qhawawanchis. Mana kaypi jinallatachu nisawanchis cheqan runas kasqanchista. Pay Cristo wañuspa pagan, chayrayku ñuqanchista justificasqa nisawanchis. Jesucristo cruzpi wañuspa pagan tukuy juchasninchista. Uj kaypi creen chayqa jinamanta chay juchasnin pampachay atin, perdón de pecados taripay atin. Jaqay runa jinata congregan iglesiaman kanpis juchayuq kani nin chayqa. Pero Dios niwanchis justificasqa kasqayta justificasqa kani. Ñuqa pastor kani, uj teólogo kanan. Ñuqa suyani qankuna kay palabrapi creenaykichista. Ujtawan watasqaykichis. Makiykichis uqhariychis jaqay runapichu cheqayachin Jesuspa llawarinniqta llimphu kasqaykichista. Amén. Dios manchay kusisqa kashan. Dios bendicionta qonqa kay retiroman. Chantapis feyta qosunkichis Diospa palabranpi creenaykichispaj. Pachi pachi kunan orasunchis. Tata Dios, graciasta qoyku. Ñuqayku askha huchayuq karqayku, saqra runas karqayku. Kallpaykunata mana ñuqayku llimphuchay atiykuchu huchasniykuta. Jinapis Jesucristo hap'in kay sentenciata ñuqayku ñuqaykupaq kanan karqa huchasniykurayku. Y chay ratupi tukuy huchasniyku llimphuchasqa karqa chiqatapuni. Tukuy runas kaypi kasanku. Ñuqa palabraykita paykunaman nini. Y kaypi askha runas tiyan paykuna nej kanku huchayuq kasqankuta. Pero kurajninmanta kunan tukuy runas t'ukuyninkuta t'aqaspa creyenku palabraykita qan niwasqaykuta justificasqaña kasqaykuta tukuy paykuna justificasqa kanku kunan. Qan llank'ari sunqunkupi y qan yanapay paykunata y chantapis paykuna kay evangeliota willay atinankupaj tukuy wajkunaman. Y jaqay runasman paykuna condenacionpi kasanku paykunaman predicanankupaj paykuna t'aqakunankupaj huchamanta. Graciasta qoyku Señor kay chhika runasta kachamusqaykimanta kunan p'unchaypi jinapis qan saqenki paykuna huchasninku pampachasqa kananpaj. Tukuy ima kunan ch'isi kasqanta mana ñuqachu ruwani, mana chayqa tukuy obrata Jesucristo ruwan. Ashkha graciasta qoyku perdonasqaykimanta, llimphuchasqaykimanta huchasniykuta. Orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Askha pachi qoykichis.